Duhdawtmi nu le pa, u le nau pawl, kan rak sun ṭha cio maw? Chin Info in nan kut kan lo kai. Tuini 2025 October ni 27 tlawngkai ni khat zan ahcun ralhrang in Chin ram saklam an hun nor, Taingen pumpelh zin pawl an khar, Kali thlanglam kau ih Chunchong khua ralhrang in an ur. India ralkap in Naga ram ah drone in bom an thlak sal. Kali Tamu karlak bike to man ting 2 ihsin ting 5 ah a ṭhang. Mizoram ih raltlan pawl cim phang ah Manipur ramri tluan fek sin ih kil an tum. Yi Mawlamyaing zin ih DKBA gate mipi ralkap in an nam. Japan ih Myanmar rammi pawl in Donald Trump open letter an kuat. Cyclone Montha thuhla le nikhua update tawi, a netabik ah Chin Info, General Knowledge ti pawl kan run than ding. Kan thuthang a cem tiang in ngaisak dingah ka lo sawm. Ralhrang in Chin ram saklam an nor, Taingen pumpelh zin pawl an khar. Saklam Chin ram panin ralhrang ke ralkap pawl thazaang tam zetin an hung so ih hleiah vanzam thawi thazaang an sehkawk ciamco ruangah Taingen pumpelh bike zin pawl tuini October ni 27 ni ihsin khar leilawk a si thu CDF CDM Siyin cun tuisun ah thu an suah. Kale Taingen zin tluan ih ralkap council gate pawl helnak hrangah hramlak zin in bike fehnak an rak cek ih mipi veivak in cui zin pawl an hmang rero. Ralkap council operation veivak pawl thawi tonglawnawk a um thei tlunah mipi ralkap lam counter operation thawi a hnaihnok thei ding ruangah mipi sahimnak ruat in tuvek ih an kharlawknak san a si. Tui kan khar leilawkmi bike zin pawl hi kan thusuah ih kan rel vek khan mipi vangtlang pumcawmnak semrem ding ih tuahmi bike zin an si ko nain ralhrang operation kawlam thawi an tonawk pang cun ṭih a nung tuk ding ih curuang ih kharlawk kan si, tiah CDF CDM Siyin ih ṭuanvo neitu pakhat cun a rel. CDF CDM Siyin thusuah ih an tarlangmi pumpelh zin pawl hi Kale Taingen zin tluan ih ralkap council gate helnak hrang hmanmi zinte pawl vial an si ih pumpelh zin dang pawl cu a huap tel lo, tiah a rel tel fawn. Tuikum May thla ni 19 zing ihsi khan SSPC ralkap pawl cun Khaikam ihsin Chin ram nor dingah rallam an hun sial so ih Kale Taingen zin cu tuini tiang mipi vantlang in an zawh ngam nawn lo ruangah khuate pawhawknak zinte pawl le hramlak zin hlir an zawh ih tualsung mipi in an harsat phah zet. Ralhrang ralkap pawl hi Khaikam sak Suhkhinta le Mualpi hrawngah an sehkawknak a rei zikte thlang ih kah awknak te nau khal a rak suak phahphah. Tu hi Suhkhinta le Mualpi ihsin Taingen lam hun pan so ih nor vivo dingah an timtuah a bang ih kah awknak suak thei ringring dinhmun a si thlang. Taingen hi Kale ihsin Tidim le Falam sohnak zin pial 10 fang ih um a si ih ralhrang pawl hin Tidim maw Falam ha pan an tum, asilole a pahnih in nor an tum te a si pei maw ti cu theihfel a si hrih lo. Chin dothlengtu ralkap pawl khal thazaang le ralthuam sek khawl in an seh ruh aw nasa hai ih tu hi boruak a ṭang ṭiaṭia a si. Mizan sun zarhpi ni ah khan helicopter pahnih in ṭum li rori Laitlang lam panin an zuang so. Tuni khal helicopter pahnih voi li a so lala. Ralkap lo le ralthuam sek khawl ding an bang. Hiti zohdan men cun Tonzang lam pan ih so ding tla an bang nain Tidim an pan cu ka zum sawn. Tuini tla cu Y-12 vanzam khal a hung so, tiah Kale ih laihlum pakhat cun a rel. Ralhrang pawl hin tuikum May thla ni 18 ni ihsin Chin ram saklam Tidim ih thazaang silh khah aw dingin a si lo hmanah Chin Brotherhood ih an lak ciami Falam khuapi norkir sal dingin Kale Taingen zin ah operation an hun tuah ih Chin dothlengtu ṭangrual pawl in thlakhat le a hrek tluk an rak kham hnuah an beidong in Kali ah an suk sal. Ṭio le Rihkhawdar kiangkap mipi khal tuisun simlam kau ihsin tlunvan ral ṭih in an phawk lek deuh hai. Thingcang khuatlun hrawngah Y-12 vanzam a her rero an ti. Ticirh khuatlun zawn khalah vanzam a hung zam ih an thla a ṭem a si hmang. Ka rualnu in mitu i hun sim, tiah tualsungmi pakhat cun a rel. CNA ih headquarters Camp Victoria khal tuizing zinglam nazi 11 le minit 50 hrawngah Y-12 vanzam in thli thlai in a hel rero tiah thei a si. Media Insight timi page cun SAC ralhrang Y-12 vanzam in tuisun ah Chinlung City Camp Victoria a hel. Hliakhlai zohfelnak an ra tuah. Ziangtivekin timtuahnak an nei timi lawngte theih a si lo. Chinlung City ih um kan ralkap le mipi hrangah kan umnak hmun cio ihsin thlacam bawm cio uh si. Ruah lopi khalin bom a thlak thei ih ralrin a ṭha bik, tiah a ngan. Chin Brotherhood Major Operation ih lak an tummi Tidim khuapi ih Khahlai ah Hnitchauh Shit ah SSPC ralkap thazaang an silh khah aw bet rero ih ni hnih sung helicopter in ralkap tam zet an thlak, tiah tualsung media pawl in an ngan. October ni 26 ni ah Mi-17 helicopter hmangin ralkap thazaang le ralthuam ṭum nga rori an hung thlak. October ni 17 ni khalah ṭum nga thotho an hung thlak bet, tiah tualsung media pakhat cun a rel. Tidim peng ih laihlum pakhat cun ralkap thazaang le ration pawl an ra thlak si ko ding. Khai vanzam ṭum hmun kha Mi-3 lawng a ṭum thei ding a bite. Kalaymyo ihsin a hun hleh ka so vuatvo rero ih hrilawknak ding hrangah an timlam rero a si ka zum, tiah a rel. Kali thlanglam kau ih Cunchawng khua ralhrang in an ur. Sagaing ramṭhen Kali peng thlanglam kau ih Kali Kankaw zin tluan ih khua pawl cu SSPC ralhrang pawl in tuizing ihsi khan operation tuah in hmunram an nor ih Cunchawng khua an ur, tiah thei a si. Hi hmunram nawrtu ralhrang pawl ruangah Kali thlanglam kau ih mipi ziangmawzat cu ral an tlan, tiah tualsungmi pawl in an rel. Tuizing October ni 27 zingah khan kawlam thum ah ṭhen aw in ralhrang pawl operation an tuah thok. Saklam kau pantu kawlam pawl cu khuapi sung ih va fin tla an um, Kali engineer tlawng ih va fin khal an um. Engineer tlawng ih rak to cia ralhrang pawl thawi kom aw in Kali Kankaw zin tluan operation an tuah a si ko. Hi zin tluan hi an kut sung ih control sal thei an tum a bang. Tualsung mipi pawl cu sahimnak hrangah ral kan tlan hrih, tiah tualsung ih laihlum pakhat cun a rel. Kali engineer tlawng ihsin pukpi in Tayakung khua an hei kap rero ih Cunchawng khua urtu ralhrang pawl hin Tayakung khua lam pan phei vivo an tum a bang. Tuizing Ṭhuma khua ihsi hung pok uico pawl kha mipi ralkap pawl in an rak kap ih uico pawl cun Cunchawng khua an ur. Uico pawl a thi hlo an tam ruang ih ur an si ka zum. Inn ziat an ur kang ti cu kan thei hrih lo, tiah tualsungmi pakhat cun a rel. Tuizing ihsi hmunram hun nortu ralkap council ralhrang pawl ruangah Ṭhohcian, Cia-in, Tazi, Natmiau, Natchawng, Cianta, Awngtaya, Hmandaw khua ti pawl telin hi tluan ih tualsung mipi a 10,000 tel cu sahimnak hrangah ral an tlan a si. India ralkap in Naga ramah drone in bom an thlak sal. Sagaing ramṭhen tlunlam Naga Autonomous hmunram ah India ralkap in rampi ramri kan in drone thawn bom an ra thlak lala, tiah tualsungmi pawl in an rel. October ni 24 ni ah Naga Autonomous hmunram Nanyun peng Pansong khuapi kiang ih Sungpa khuakawm ah drone hmangin bom an va thla. Tuiṭum hin thlakhat sungah ramri kan ih bom an ra thlak ṭum hnihnak a si thlang ih NSCN KYA pawl an hringhro a si ko ding, tiah tualsung mipi cun an zum. Kan dung October ni 20 ni ah khan India ramri rawt ih Naga Autonomous hmunram Lahe peng Khennawi Loyi khua ah drone in bom an thlak ih nauhak kum 8 mi telin mi panga an thih hleiah mi pali in hriam an ngah. Kali Tamu karlak bike to man ting 2 ihsin ting 5 ah a ṭhang. Sagaing ramṭhen Tamu khuapi ihsin Kali tiang bike carry to man cu ciat ting 2 ihsin ting 5 ah a khir vukvi, tiah tualsungmi pawl hnen ihsin theih a si. Tuithla ni 16 ni ihsin Kali saklam kau Kali Tamu zinpi tluan cu SSPC ralhrang pawl ih an nor phei vivo ruangah ka awknak tiang suakin boruak a sosan ruangih tuvekin bike carry man a khir thut thinak a si. Kali Tamu zin tluan ih ka awknak a um ruangah bike carry man hi a kai zutzi. Ka awknak a um hlanah kha cun ting 2 ihsin ting 3 hrawng a rak si ih tufang hi cu ting 4 le hrek ihsin ting 5 hrawngin kan to. Motor to man hi cu a keel a ti thei ih ting 1 ihsi ting 1 le hrek karlak hrawng a si ko. Ka awknak boruak sosan ni ahcun feh a ngah lo bembem, tiah tualsungmi pakhat cun a rel. Khampat ihsi Kali tiang motor le bike to man khal a kai phah. Kali Khampat motor to man hi a hlanah kha cun 40,000 ihsin 50,000 karlak hrawng a rak si ṭheu. Ka awknak a suah hnu hin a kai deuh. An ka awk hrawng takah kha cun ting 2 tiang a thleng man ve ih tu cu 60,000 ihsin 70,000 hrawng a si, tiah Khampat ih laihlum pakhat cun a rel. Tamu Kali zin cu October ni 25 ni ihsin on sal a si zo. Khualtlawng veivak phur motor cu an tlan rero. Thilri phur motor hi cu tu hrih ahcun an feh hrih lo, tiah mipi ralkap hotu pakhat cun a rel. Tamu Kali zin tluan ih SSPC ralkap operation khal Hmunṭha khua ah an tawp hrih ih tufang cu ka awknak a daih hrih ruangah mawṭaw man le bike to man khal a keel a awh cing an beisei thu tualsungmi pawl in an rel. Mizoram ih raltlan pawl ih cim phan ruangah Manipur ramri tluan fek sin ih kil an tum. India ram Mizoram state sung ih dan lo ih dinmi raltlan khua pawl an ṭhiatbalsak cun Manipur state a va cim thei ruangah state ramri tluan kilhimnak an fekter sinsin ding, tiah Manipur state ih an Chief Minister hlun N Biren Singh cun a rel. October ni 25 ni Imphal nitlaknak lam ih IDP mi 4000 ṭha rawl darnak puai an tuahsaknak ah tuvekin CM hlun N Biren Singh in a relmi a si. IDP timi cu Internal Displaced People tinak a si ih ramdang ih ral va tlan tinak si loin mai ram sung le ram sung ih sahimnak hrang ih hmun dang ih ṭhawn aw mipi tinak a si. Mizoram state ihsin an ra fuan ding ih Manipur state ih in ra cim thei ruangah ramri tluan ih security thazaang ṭhan a ṭul tiin state acozah hnenah ngennak a nei. Mizoram state sungah hin Myanmar ihsi ral hung tlan pawl umnak dan lo ih dinmi khua 11 a um tiah theih a si ih cuih khua pawl an ṭhiatbal pang cun raltlan pawl in Manipur state an run cim pam thluh ding. Myanmar ram dinhmun hin le ṭhatlam a pan lo ruangah raltlan mipum hi an tam sinsin ih mai milaipi zawnruahnak in a langte sung cu beunak kan rak pe thei ko. Asinain a ra lut pohpoh felfai te rak ṭhia ha ih hmun hran te ret thei a ṭul tiah state acozah a nor. Mizoram tlawngta pawl kom in Mizoram state sung ih dan lo ih dinmi raltlan khua pawl ṭhiatbal dingin Mizoram acozah an nor hnu ihsin CM hlun N Biren Singh in tuvek ih a ṭongsuahmi a si. Ye Mawlamyine zin ih DKBA gate mipi ralkap in an nam. Mon ramkulh Ye ihsi Mawlamyine khuapi fehnak mawṭaw zinpi tluan Hninsung khualuhnak ih Kawl ralkap lamṭang DKBA pawl ih gate cu tuihsun October ni 27 ni ah Ye Belu mipi ralkap in an va nam ih DKBA lam thi le hlo an tam tiah theih a si. DKBA ralbawi pakhat an gate hmu tla cu a ban a bul tiah an rel. Aw, an thi tam zet. Gate ih duty pawl le nunau khal thi an um. An gate hmu tengdan khal a ban a bul. Paisa khontu pawl khal an thi hnuaihni tiah Ye Belu ih battalion commander cun a rel. Hi ṭum an va kahnak ah Ye Belu mipi ralkap lamin mi pakhat a kut ah hriamhma te nau a ngah. Mawhkanin Taya Chau ralhrang ralkap battalion ihsin pukpi thawn an run kah bawm tiah tualsungmi pawl in an rel. Japan ih Myanmar rammi pawl in Donald Trump open letter an kuat. Japan ram ih thleng US President Donald Trump cu Myanmar rampi thuhlai bom dilnak open letter langhngan cakuat cu Japan ih US ram palai zung feh tlangin Japan ram ih um Myanmar rammi pawl in an kuat tiah thei a si. Tuihsun October ni 27 ni ih US President Donald Trump Japan ram a thlen ding densen in Myanmar ram thuhla ah bom an rak dilmi a si. Rampi thuneihnak hranhram ih latu ralhrang Min Aung Hlaing le a ho pawl san ih karhzai zetmi online ciaphian sumpai mibumnak, rittheihsi sumdawnnak, milai zuarnak ti pawl hin US le a rualpi ram pawl tiang a hngawng ve ban ih Trump acozah hin hremnak pe ih Myanmar ram mipi in dinpi dingah kan beisei. Kan venghnen ram China in dan kalh rori in kan ram sung thubuai ih a ra hrawlaw tuk luarkai le dothlengtu pawl a nek rawk tuknak, ralhrang lam a ṭanpi tuknak pawl hi Trump acozah in ziangmaw cin tal in buaipi ih in bom kan beisei zet, tiah open letter peknak ih teltu Japan ram ih Myanmar mi le sa pakhat cun a rel. Hi cakuat sungah Myanmar ram ih tui kan buainak dinhmun pawl fiang fel zetin an tarlang thluh ih US in NUG pompit dingin Daw Aung San Suu Kyi le President U Win Myint telin ramkhel thawngtla pawl suahnak lamzin tawlrelpi dingin Myanmar ram ralkap council parah sumtuahnak zawng ih hremnak sanction nasa sin ih pe dingin ralkap council ih sualbuarnak pawl ICC thuṭhen zung le ramtam huap dan hmang ih hremnak pek an si theinak dingah bawm dingin ram mipi harsa pawl bomnak ngaihtuahsak dingin ralkap council pawl ralthuam ih bawmtu phihsak dingin kilhimnak lam khaisan bawm dingin le China ih Myanmar ram sung ih a hrawlawk tuknak khamsak dingin ti pawl a tel. Tui caan ahcun Cyclone Montha thuhla tawi le nikhua update tawiten kan run than ding. tuizing kan thuthang ih kan tisuak zo vek khan India tifinriatpi tlun lamkau Bengal tikel sungah thlisa hnget a zual aw rero lai ih a rei hlanah cyclone ah a cang cing ding. Tuiṭum thlisia hi a hmin dingah Cyclone Montha ti a si ih India vairam lam panin khuamual ah a luh an zum. A khuadur herhmi le a thlihang kan rak zar zo ban ding ih November ni 1 ni ah hin ruah hmaihruai an sur thei. Kali Kabaw phaitluan Sagaing ramṭhen, Meghalaya, Assam nitlaknak lam, Bangladesh sak lamkau ti pawl ahcun ruah a tam men thei. November ni 2 ah ve thung cun Chin ram, Mizoram State, Tripura, Assam nisuah thlang lam, Manipur State ti pawl ah ruah takzet an sur thei. Ruah cen hin November ni 4 asilole ni 5 tiang hrawng a awh thei ih Myanmar ram ih ni khuatahnak zung cun thli le ruah rial tiang a tel thei ih ralrin a ṭha tiah an than. Tuizing kan thuthang duhsak duhdawt zet ih in comment tu pakhat kan reply nak ah kan tiam awk cia zo vekin kan rak than hrelhmi Ṭiau ih sumthleng ret ka run than ta ding. Myanmar kyat to India rupees hi 45 a si ih, kepei cun 55 mu a si. Nga mu ti kha pia 50 duli tinak aw. Cun India rupees to Myanmar kyat hi a mal deuh asile li thum ret si ih tamtham deuh nei hrangah li li ret in an ngam. Tuizan Chin Info theihkauhnak cu mathematics lam aw. Siarkop ah hin pakhat hlir voi kua le pakhat hlir voi kua pun asilole pakhat hlir voi kua ih square hi a phi solution hi a mawi zet. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, a kir sal ding. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. A mawi ti uh law. Wi-Fi hmang ih in ngaisaktu, in duhdawttu nu le pa, u le nau pawl ka lo dil bet duhmi cu VPN pakhatkhat on ta ih in ngaisak asile kan hrangah na ngai in a ṭhahnem zet ti kha ka run lo dil bet duh si cu. Thaizing khalah tualsung thuthang, ramsung thuthang, ramleng thuthang a phunphun thawn tonawk sal kan zuam pei. Nan zaten ihhmuh thaw zan ṭha cio uh law.